Les fenêtres avec soudure invisible, solution pour ceux qui apprécient le design. L'achat de fenêtres est un investissement pour plusieurs années à venir. Il est donc important de choisir des fenêtres qui répondent au mieux à vos besoins. Budvar est un des premiers fabricants à avoir mis en œuvre la technologie de soudage invisible. Cette technologie consiste en la jonction quasi invisible de profilés en PVC utilisés pour la fabrication des fenêtres. La soudure standard est bien visible, n'est pas esthétique et nécessite un vernissage des angles. Parmi les avantages des fenêtres réalisées selon la technologie de soudage invisible, on peut citer joint esthétique dans les angles, pas de traitement supplémentaire, pas de nécessité de vernir les angles, esthétisme des profilés soudés, résistance mécanique supérieure des angles soudés.